Дьуон Дьаҥылы ийэбэр: «Ийэ, суон иннэ, үрүҥ чаанньык, көрдөөн эн сурук ыытаҕын, уолуҥ учуутал дуу, начальник буолан кэлэрин күүтэҕин. Суон иннэ ыытабын, чаанньык суох, кэлэ да илик быһыылаах, диплом ылан үлэһит буолуон, үөрэх бүтүө өссө ыраах. Үөрэх кытаанах, соло диэн суох, үлэлиибин, үөрэнэбин. Бэл, хоһоон даҕаны суруйуох, соло булбат күннэнэбин. Ийэм эрэйдээх, үлтү түһэн, өлүмээрэй диэҥҥин миигин, эчи куттала бэт сиринэн, сүүрдэн кэл диэн сүбэлиигин. Оҕону, дьону таптааччынан учууталлыам диирдии саныыбын уонна эдэр суруйааччынан сылдьан кырдьыам диэн ыксыыбын. Куттаныма, мин үттү түһэн, өлүөм суоҕа, өлбөтөҕүм. Тиэтэйэн бука дьэ үөһэнэн тиийиэм ийээ, аны күһүн. Этэҥҥэ олор, иннэҕинэн этэрбэстэ тигэн уураар, булка кэтиэм, чаанньыгы бэйэм таһаарыам, самолет да баар. Аахтым Акулина Колмогорова, Таатта, Дьохсоҕон.